Hello manay doon, natok po hitulo, nabutuan da Palawan. Balik, hitulo, na mahuli. Wadin pala, at lato, mama. Alami lato, dito, amin, pata, ito nyo, ulam na lato, anay doon, nuhalang hayo. Wala pala kami, natlato, ate, wala kami ulam, lato muna. Sitman, nadawa mo tun hatan, din yu, ayun ayaw mo ne. Tuma. Antahan tumana ay doon. Panit. Patuloy nila mama. Late. Bye-bye. Dalawa. Ni ate name. Manay doon. Ito na pala. Yung huwa nila papa. Nabatunan. Patapot. Inlinit nila. Lala. Maluto na. Ato dito manay doon. Natulong din. La papa. Malinit. Nabatunan. Ito manay doon. Kaudata na to. Ayun natalit na to. Di na to natulon. Ilan ito linitin manay doon. Buwa pala ang luto namin dito manay doon. Harap yan. Ito na lang manay doon. Video to. Bye-bye, love you. Inat. Palupon mo. Bye.